Dus mots, un d'abòrd, mercés, per'mor qu'èi passat ueit dias drin isolat, mès fisicament, enqüèra qu'i a monde que m'an viengut véder, mès sustot dab un centenats e milierats de messatges qui m'arribavan de pertot, e d'ací tanben, de Bigòrra, e que'vs vòli díser mercés, e sustot que'vs vòli díser qu'avètz ganhat. Per'mor çò qui avem ganhat dirèctament, qu'ei çò qui demandam e qui èra legitim. Las duas regions, Aquitània e Mieidia-Pirenèus, que vòlen ua politica lingüistica per la nosta lenga. E n'èra pas normau que l'Estat empachèsse, per'mor de non pas signar un petit paperòt d'arré du tot, qu'empachèsse aquera decision democratica. Un, que'm batèvi per'mor d'aquò. E vos, que v'ètz batuts, qu'avètz hèit brut, e d'après çò qu'èi lejut dens los jornaus aqueste matin, qu'averé hèit bronir las aurelhas deu monde a haut e qu'averén dit: en mei que vam avançar sus la carta europèa. Oui, avec le bruit que vous avez fait, on a obtenu cet office public, mais aussi, visiblement en haut, ils se sont dit: ça va bouger, ça commence à bouger un peu trop, et donc on va peut-être tenir la promesse qu'on avait faite il y a 2 ans, c'est-à-dire de ratifier la charte européenne. Et ça, c'est vous qui l'avez gagné, c'est pas moi. Tots amassas que ganham. Los òmis sols ne ganhan pas jamei, mès quan èm units, quan tribalham amassa, que ganham, e qu'ei